ma ka haʻalele iā Honolulu. Aloha e nā makamaka kipa mai i ke kahua mokulele kauʻāina o Honolulu. Kau mokulele. Hauʻoli mākou, ka hui mokulele ʻo Hawaiian Airlines. A hōʻea mai i Hilo nei, ua lohe ʻia akula ka ʻōlelo. Iā ʻoukou ka ʻohana me nā malihini pū i hōʻea mai nei, ke aloha o ka ʻāina iā ʻoukou a pau. A ʻoiai ʻo ka pule Mele Manaka kēia, mai noʻonoʻo ʻo ka hālau hula kahi e hōʻola ʻia ai ka hula wale nō. ʻO ka ʻōlelo, aia nō ke ola maoli nei nō ma laila kekahi. E mākaukau ʻoukou, a hoʻoulu i ka hiehie i loko ou, me he lā he ʻano aliʻi, i ke alo o nā aliʻi. Kū kilakila, kū haʻaheo, kū haʻahaʻa. Maikaʻi ka ka hālau no ka hōʻolo ʻana i nā i, i, i mau mea, ʻo ia hoʻi ka hula, ka hoʻomau ʻana i ka hula, nā mele, a me nā ka ʻōlelo e paʻa nei ma ka ma ka mele, ʻo ia ka mea ikaika ai kākou Hawaiʻi. ʻOiai lohe ʻia ka ʻōlelo Hawaiʻi ma ka hoʻopaʻa ʻana o ke kumu hula no kona mau ʻōlapa a ma nā leo nahenahe e kūpinaʻi ana mai nā puʻukani aku i luna o ke auwai, ua laha ka ʻōlelo Hawaiʻi i waena o ka lehulehu ākea kekahi. Nui nā alahele e aʻo ai ka ʻōlelo Hawaiʻi i kēia wā, a no laila, ma kekahi ʻano, hele mai kekahi o nā haumāna me ka mākaukau ma ka ʻōlelo. A no laila, ka hapanui o ka manawa, lilo ka ke kamaʻilio ʻana, walaʻau kanaka mākou ma ka hālau, a me ka noʻonoʻo ʻole. A ʻo kekahi alahele e aʻo ʻia ai ka ʻōlelo Hawaiʻi, aia nō e ola nei ma loko o kekahi hana noʻeau Hawaiʻi i pili i nā mea hana lima kuʻuna i mālama ʻia e ke kula ʻo Nāwahīokalaniʻōpuʻu ma waho pono o ka Civic. Kamaʻāina ʻoe he ʻōhiʻa kēia? ʻAe. Ka ʻike ʻana iā Nāwahī a ʻo Kalaniʻōpuʻu ma ʻaneʻi me nā haumāna e hana lima nei, hōʻikeʻike ana i nā hana a ka ʻike kuʻuna a ka poʻe Hawaiʻi. Hiki ke ʻike maka i ka hana a i koʻu manaʻo, pā ka naʻau i kēlā me kēia kanaka a makemake e komo, komo i ka hana. A ʻaʻole ʻo nā mea kanu wale nō kai kūʻai ʻia aku e ko Nāwahī, ua paʻahana nō lākou ma ke kūʻai aku i ka mea ʻai kekahi. Aloha! Hey, aloha! Pehea ʻoe i kēia lā? ʻAe, maikaʻi, mahalo. He aha kou makemake? I pola chili nau, ke ʻoluʻolu. Hoʻokahi pola chili. ʻElua paha musubi, a me kekahi ʻōmole wai. Hoʻokahi ʻōmole wai. ʻO ia wale. ʻEhiku kālā. Mahalo. A ma Hilo Kaona, keu aku ma kēia pule Mele Manaka, ua hōʻoia ʻia mai nō ka ikaika ʻana mai a ola o kēia ʻōlelo makuahine o ka ʻāina ma ka hale ʻaina kekahi. Aloha kākou. ʻO kēia Cafe Pesto, ʻehia ʻoukou? ʻElima. Maikaʻi. ʻO wau ʻo Melani kā ʻoukou kuene e hele mai, ke ʻoluʻolu. Hiki nō ke ʻike ka hoʻolaha ʻana o ka ʻōlelo Hawaiʻi i nā wahi like ʻole, iaʻu ma ke kula, iaʻu ma ka hana, iaʻu ma ka hale kūʻai. Eia ka mea ʻai! Kēia ka paipika pepperoni classico, a laila kēia ka southwestern. I ʻaina awakea maikaʻi nō ʻoukou. ʻAʻole pilikia. Hiki nō ke ʻike ʻoi aku ka nui o nā poʻe hiki ke ʻōlelo i ka ʻōlelo Hawaiʻi i kēia manawa. Eia naʻe, inā paha ʻoe he mānaleo a i ʻole paha ke hoʻomaka wale nei nō, ʻaʻohe hōʻole ʻana i ka hiki ke aʻo i kekahi mau huaʻōlelo nōhie e like hoʻi me kēia. Aloha! Ma ka pule Mele Manaka nei. Ke ola nei nō ka ʻōlelo Hawaiʻi. E nānā mai nā moʻolelo a pau a mākou i hoʻopuka ai i pili i ka Mele Manaka 2012. ʻO wau nō kēia ʻo ʻIwalani Kūaliʻi ka hoʻohanohano no ʻAhaʻi ʻŌlelo Ola ma ʻŌiwi TV nei. Aloha! ʻAʻole like nā kūlana a ʻoukou, ʻAulani, niho wale nō. He minoʻaka nui, like.